The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Vawisun hi Thlaphal ni 16, kum 2023, Inrinni a ni a. Chanchinthar puongtu Baby Lalremsiem Sungte. Chanchin langsar zuolhai. Imphal-a inthok Tlangmi martyr-a thihai ruong phur dawk a ni ni khan Tengnoupal-a Tlangmi pakhat kap hlum nawk a nih. NHAC CEM-in DHAC inthlang thienghlim taka nei a ni theina dingin ngenna a siem. Mizoram Board of School Education hnuoia school hran hran chu tukuma dingin khar a ni tah. Rajasthan Chief Minister thar dingin Bhajan Lal Sharma chu ringumna thutiem le lak lut a lo ni tah. Hamas haiin Israeli sipai pahni chang-er ni 7-a an ṭhuoi hmanghai ruong hmu a ni tah. Chanchin kimchang lemin lo ngaithla ngei ei tih. Committee on Tribal Unity, COTU huoihawtnain zani khan Manipur hnam buoina suoka martyr changhai ruong 19 chu Kangpokpi District sunga vui liem an lo ni tah. COTU chun martyr hai phumna ding le inzawm hin Kangpokpi District pumpuia shutdown a ko a, dawr, sumdawngna hmunpui le lekha inchukna hmunhai khar vawng an nih. Kangpokpi District sunga martyr hai ruong hi Kangpokpi District Headquarters-a inthoka kilometre 20-a hla Phaijang khuoa martyr hai thlana inzal an ni a. Zani hmasak Ningani khan Imphal mithi ruong siena hmunhaia inthoka hieng mithi ruonghai hi phur dawk an ni a. Churachandpur-a khawm ruong 41 vuong lutpui a nih. Churachandpur tienga ruong thaka umhai hi kar thar khin ropui taka vui liem ve an ni ding. Hieng thil a tlung theina dingin Supreme Court chun Manipur State Sorkar chu mithi ruonghai pe dawka inzaum taka vui liem dinga thu a pek a nih. State Sorkar chun mithi sunghai kuta sorkarin an ruonghai inhlan sawng thei dinga a hmalakna chu tlangmihai chun an lawm hle a. Hieng lai zing hin Meitei hnam sunga pawl thilthaw thei tak Thawai Mirel chun sorkar thilthaw dan chu a ruka rala chetna nia intumin an lungawi naw thu an tlang insam. Mimtuk thla ni 14-a sorkarin ram buoina leia thihai ruong a pek dawk po hi ruong 64 a ni a. Hieng zat lai hin Meitei tieng mi pali an ṭhang ve. Manipur Tamenglong District sunga National Highway 37 zula sinthawtu mi pahni chu misuol ṭhenkhatin an ṭhuoi hmang a. Vengtu sipaihaiin theitawp suoa an bei hnungin hieng mi pahnihai hi himdamin an ṭhuoi suok. Mi 26,500 bawr chengna le Assam le Manipur inrina bula um Tamenglong District sunga inṭhuoi hmangna a tlung ti an hrietin Assam Rifles le Manipur Police hai chun an bawzui nghal a. Sipai pawl pahni inkawp hin an sinthawna hmun Hlangnuom le a se vela khaw um hieng Muktakhol, Tatbung, Phaitul hai an dap a, civil society organisation hran hran le khawlalhai thlawpna ṭhanga theitawp an suo hnungin ṭhuoi hmanga um pahnihai chu an sansuok thei ta a nih. Manipur ram buoina leia mani in lum hlu thei ta lo le relief camp-a umhaiin Christmas hlim taka an hmang theina dinga state sorkarin intiemna a nei chu Supreme Court-in a lo inchik tlat a nih. Zani khan Chief Justice of India, CJI Chandrachud, Justice J.B. Pardiwala le Justice Manoj Misra hai rorelna dawkana Meitei Christian Church Council aia ngir Advocate Huzefa Ahmadi, Solicitor General Tushar Mehta le Additional Solicitor General Aishwarya Bhati hai an inlang a. Meitei Christian Church Council hai dan hre mi chun state mipuihai hmun ṭhenkhata pungkhawma Christmas an hmang thei dan ding ngaituo pek dingin ngenna a siem a. Solicitor General Tushar Mehta chun hmun pakhata hnam chi khat an pungkhawm chun buoina a suok mei mei ding a nih tiin a lo khak a. CJI Chandrachud chun buoina tuortuhai khawmin Christmas an lawm ngei a ṭul thu a hril a. Hi le inzawm hin court chun tharum thawna leia kum bul laia sakhaw hmun suosama umhai chu tungding nawkna ding buoipuitu ding committee siem a ni theina dingin a list siem dingin a hril a. Sorkar aia ngir Solicitor General Tushar Mehta chun tukum Christmas ṭha taka hmang a ni ngei theina dingin state sorkar chun hma a lak ngei ding thu a tiem a nih. Manipur tlangmi le Meitei kara hnam buoina suoka tharum thawna nasa tak a suokna hmun Tengnoupal District-a Ningani khan tlangmi volunteer pakhat kap hlum a nih. Hi thil hi Imphal mithi ruong sienaa tlangmi martyrhai ruong state sawrkarin pe dawka vui an nina hmun ding tieng an panpui ni taka tlung a ni a. Kum 26-a upa Khaitinmang Baite chu Haulinphaia kap hlum a lo nih. Khaitinmanga nutein thuthar lakhawmtuhai kuoma thina tuoktu Khaitinmanga chanchin a hril dan chun, MA final year inchuk lai niin nau pathum a nei ta a. A naute naupang tak hi chawlkar khat chauha upa a la nih. Churachandpur District Hospital-a a hliem tuor zo loa a thi hma hin silai mu nga laiin a deng fuk a nih. NC Hills Indigenous Students Forum-in National Highway Authority of India, NHAI le Assam sawrkar kuoma an lo hni Jatinga Bird Watching Tower le Hempiupet and Leikul inkar ropeway siem dinga a lo hni chu zani khan Assam Chief Minister Pu Dr. Himanta Biswa Sarma chun pawm a ni thu Facebook fe thlengin a lo puong ta. Zani khan ISF ṭhuoituhaiin an bawzui nghal a, N Leikula fein Gaonbura hai le hmalak pei dan ding le a siemna ding hmunhai hriltlangna an nei. Kumthar Tulbul ni 8 nia 13 North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC inthlanga Chief Executive Member Debolal Gorlosa chun inthlang thienghlim taka nei a ni theina dingin theitawp suoa hma la seng dingin NC Hills mipui a ngen. CEM Gorlosa-in a hril pei dan chun North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC-a biel um po, biel 28-a BJP-in candidate siem a ta. Candidate dinghai hming mimtuk thla ni 17 annawleh ni 18 hin sukfel ning a tih. BJP ticket inchu an tam leiin ditsak bik um loin tling ding awma hriethai chau party ticket pek an ni ding thu a hril sa bawk. Mizoram Larsap Dr. Hari Babu Kambhampati chun Mizoram sung fahra le inruithei ching zawngsakhai enkawlna hmun 45 hai ṭhangpuina dingin cheng nuoi 4 a pek dawk. Hunpui Christmas le Kumthar lawmna a dingin Larsap Dr. Hari Babu Kambhampati chun cheng nuoi 4 chu a discretionary fund-a inthokin ṭhangpuina hi an hlan a nih. Mizoram sung district 11-a fahra le inruithei ching zawngsakhai enkawlna hran hrana cheng 10,000 sem dingin an hlan a nih. Mizoram Urban Development and Poverty Alleviation, UDNPA Minister Pu K Sapdanga-in department sinthaw chi hran hran le Smart City hnuoia hmalaknahai a enfel. Pu K Sapdanga chun a hrat thei ang taka sinthaw dingin contractor le department thuneituhai hrilin, hieng project ṭha tak takhai hi mipuiin ṭangkai taka an hmang vat a nghakhla hle thu a hril sa bawk. UDNPA Minister hin Park and Recreation Centre, MINECO, Aizawl Convention Centre, MINECO, Mechanical Parking Khatla, Aizawl Lungdaw Khatla, Entrepreneurship Department, Development Centre, Mizoram Startup Mission, Treasury Square le Mechanical Care, Two Wheeler Parking a kan a nih. Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma chun Myanmar, Bangladesh le Manipur tuolsung buoina leia sahimna zawnga Zo hnathlak Mizoram belhai sawmdawlna sinthaw sunzawm a ni ding thu a hril. Tu chena inchik danin Myanmar, Bangladesh le Manipur tuolsung buoina leia Mizorama tlan lut le um mi 40,000 chuong an tling ta. Hieng harsatna tuokhai chungchang Chief Minister dinga thutiem a lak hma khan phone hmangin Union Home Minister Amit Shah le External Affairs Minister S Jaishankar hai an biekpui thu le Delhi an zin huna hieng ṭhuoitu pahnihai hi inhmupuiin sawrkar ṭhangpuina a ngen ding thu Pu Lalduhoma chun a hril sa bawk. Politic thil a ni naw a, mihriem harsatna humanitarian issue a ni leiin harsatna tuokhai Mizoram chun a thei ang angin a sawmdawl zing ding thu a hril a nih. Tu chena inchik dan chun Myanmar mi Mizoram hmun dang danga sahimna zawnga lut le um hmun khur mi 31,300 chuong an tling ta a. Bangladesh-a inthok mi 1,100 le Manipur-a inthok mi 12,000 deuthaw an tling ta. Mizoram Board of School Education, MBSE hnuoia inchukna school hran hranhai zani Zirtawp ni kha kum 2023 sunga school kai tawp ni niin school hai kha ṭan an ni a. Kum thar 2024 Tulbul ni 9-a hawng nawk ni chau an tih. School ṭhenkhata chun chawl sung naupanghan lekha an inchuk dan ding learning road map an sem a, hunpui laia nun hmang fimkhur a ngai thu infuina hun hmangin school le a se velhai sukfaiin tlangpung nei an um bawk. Khawbung Higher Secondary School-a chun Khawbung PHC-a JAS Committee hai hmalakna hnuoia inchuklaihai hriselna endik a ni a. Inchuklai mi 85 hai lai inchuklai mi 19 hai chu mit enkawl ngai le harsatna nei nia hriet an ni a. Anni laia mi iemani zat chu tarmit annawleh damdawi hmanga enkawl ṭhat thei beisei an ni thu an hril. Nagaland sawrkar le mipuiin Kohima khawpui bul hnai laia um Kashima-a kum tin Mimtuk thla ni 1-a inthawk ni 10 chen hunpui an hmang hlak Hornbill Festival chu tukum khawm ropui taka hmang zo a nih. Tukum Hornbill Festival-a hin khuolzin mi 154,000 chuong zet an ṭhang phak nia inchik a nih. Hieng khuolzin mihai hi India ram puotieng foreign le India ram hmun dang danga inthawk niin a hlawtling hle a hriet a nih. Nagaland Tourism Department inchik dan chun khuolzin mi mi 154,057 tling phakin nikum 2022 le khaikhinin tukum khuolzin mi mi 13,738-in an tam lem. Hornbill Festival hi kum 2000-a inthawk Nagaland sawrkarin a huoihawt ṭan le a state sung ropuina le thil dang dang khawvel hrieta pholangna hun remchanga a hmang a, state sung hunpui tam tak hai khaikhawmtu Festival of Festivals ti hiela ko a ni hlak. BJP ṭhuoitu Bhajan Lal Sharma chu Rajasthan Chief Minister a 15-na dingin thutiem a lak. Bhajan Lal Sharma le a thlawptu ding Deputy pahni Diya Kumari le Prem Chand Bairiya hai chu Larsap Kalraj Mishra chun ringumna thutiem intiemtirin zani Zirtawpni khan Albert Hall, Jaipur-a a lak lut. Laklutna hun ser hmanga hin Prime Minister Narendra Modi, Home Minister Amit Shah, Party President JP Nadda le State BJP ṭhuoitu iemani zat an ṭhang. Sanganer khuoa inthawk MLA hmasa tak Bhajan Lal Sharma hin Congress Chief Minister Ashok Gehlot thlak a tih. Thla hmasak Rajasthan Assembly inthlang neia khan BJP chun seat 115 lain hnena a chang a, Congress chun seat 69 a lak ve thung a nih. Tuta thla ni 13 nia rorelna inpui Parliament-a buoina tlung selkaltu tieng MP han Parliament venghimna a ṭha tawk nawh tia inpui rorel lai dodalna an nei leia inpui rorelnaa inthawk hnawt dawk an ni chu zani Zirtawpni khan selkaltu MP han an MP chanpui ṭhenkhat hnawt dawk an ni dodalna rorelna inpuia an nei. Mimtuk thla ni 13-a thil tlung dodalnain rorelna inpui Lok Sabha le Rajya Sabha-a rorel thei lo khawp raka selkaltuhan nurna an nei leia chawhnung dar 2 chen rorel suktawp a ni sung selkaltu MP ṭhenkhat hnawt dawk an ni dodalnain Parliament Building thar Makar Dwar lai selkaltu MP han nurna an nei a. Hi huna Congress Parliamentary Party, CPP, Chairperson Sonia Gandhi khawm a ṭhang. Parliament venghimna a ṭha tawk tia lungawi loin selkaltu party MP han dodalna rorelna inpuia an neina liem ta Ningani khan Lok Sabha-a selkaltu MP 13 le Rajya Sabha MP pakhat an rengin MP 14 hai chu inpui thlasik rorelna inṭhung khawm la bak poa dingin ṭhang thei lo dinga hnawt dawk an lo nih. Le khanghai po kha vawisuna chanchinthar ei puong le ei ngaithlak thei hai an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai in rengin ni hmang inhawi.